Argen, nu sta li di volta na Negorila TV. Oji nu ten un invitadu, un invitadu spesial. Nu ta fase pergunta muntu kinti. Mini Bla, por favor! Buenas horas. Buenas horas. Mini Bla, direto a. Ma parasi un prumeru go nha mano. O kili ki merda di merda ku ta fasi nha mano. Tudu pergunta ku ta fasi ku ta fasi na parki nha mano. Pensa ma mi é kachoro ke nha mano. Bo bu ten ki ta leba ke un sitiu basofu, un lugar basofu bunitu pa no fasi kusa bunitu nha mano. Bo kili ki merda mas. Mara trankilo, ami ta pensa na eso. Trankilo. Próxima vez bu ta bai na un kou ma bunitu si bu kre ku mulheres. Trankilo, omi kasadu. Bon, mini bla, oji nu ten pergunta muntu kinti pa bo. Ma bu ten ki, bu ten ki responde tudu pergunta. Depende. Depende. Direto a grano, nu ta kumesa. Pergunta numero un, mini bla, bu mulher ta dexau sai de festa? N ten ki ta ri pamodi si N ka ri ya N ka ta sta sabi. Abo kili ki merda di merda di ba da merda di pregunta o ki mulher ka dexa N sai nha mano? Bo pensa ki ma mulher tene nha pe? Ha? Bo pensa ki ma mulher tene nha kartera? Ha? Mo mi ta sai ora ki N kre mo. Ih! Si o no? Mo si mo. Sin i ku ku S maiuskula i maiuskula. Sin. Ku M maiuskula tambi, falta M. Si. Ok. Siguiente pregunta. Mini bla, bu mudjer ta dexou fala ku otrus damas? Si mudjer dexan fala ku otu dama? Sin. Abo ya N sabi ma sta munti mudjer o ku ta fala ku dama, es ten ke briu na krika ki ta das. Bu intende? Ke ta ser ku monti merda ku ba da merda ma nha mano ta fla klaru nha mano ami mulher ka ta ka ten xanxe ku mi ka ten xanxe ti si ki N ta fla. Enton si o no? Sin. Sin, gracias. Sin, sin e sin sin sin. Ok, siguiente pregunta, mini bla. Bu mulher ta dexau fuma jera marihuana? Nha mano, parasi. Kara ntra kamisa pa nha ngonha ma bo ma bo ta kenta ku ke pregunta. Kus kus torna ripiti li, torna ripiti li. Kuse ku fla? Kuse ku fla? Kuse ku fla? Kuse ku fla? Mi ta fladu si bu mulher ta dexau fuma marihuana. Ah! Ai nha erva, ai nha erva. Nha mãe anda nha ta fla un sena. Mudjer ta fla pa N ka festa, N ka ta ba festa nha mano. Mudjer ta fla pa N ka sai di kasa nha mano, N ka ta sai di kasa nha mano. Mudjer ta fla pa N ka fala ku nun dama nha mano, N ka ta fala ku nun dama nha mano. Ma pa mudjer ku fla-m go nha mano, pa N ka fuma nha yerva nha mano. Ke merda li ki ta pô-m ta skese di tudu merda, di tudu ba da merda. Pa mulher go fla pa N ka fuma ke merda li nha mãe. Si mulher konxe N ta fuma, go bebe fla go pa N ka fuma. Mo fla si o no? Nha mano, awo keli keli un pregunta exageru. Ami N sa ma ten munti mulher ki era na ku gaju pamodi gaju ta fuma. Ma mi mulher ta fla-m un merda di merda di ba da merda sobri fuma. Nha mano, N ta dodu. N ta trepa. Por favor mini bla flan si o no? Bo ta responde fis nha mano, é si o no? Bo ta fala txeu mas si o no? Mo si mo. Siguiente pregunta. Pregunta ya é gosi ya, pregunta ta ta kinta, ta kema, ta fladu si no? Ta kema. Mini bla, bu mudjer ta da un bexinhu na furu. Si mulher da un beju na furu? Sim. Ma o ta fla furu di kadera ou furu di brakuku? Mi ta fla furu di brakuku ke bu ta koka. Di brakuku, di brakuku, di brakuku, di brakuku, no no ke ke N ta koka nha mano? Pa undi ke bu ta koka? Nha mano, awo kisa ku ta pensa tanbe, ma pora, ma o pensa ke ma mi ke kusa nha mano? Ami ka ke kusa nha mano? Hum, ami ka ke kusa, o kile ke pregunta di merda, ma pora, mas si mulher kusa da un beju na brakuku, o kile ke merda di pregunta nha mano? Por favor, kontesta si o no? Bom, sintu. Ma un bes, ha? Un bes, N ka gosta, N ka sta kontenti. Ma se torna da-m, é ben-vindu. Hum, ben-venidu. Mi N sabia bo era ke kusa. No. Mini bla, Bon, bo ku mudjer, bu Mi ten. Eh, pa, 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 pa! Abo ki merda li ki bo ku mudjer, bo ku mudjer tudu ora bo ku mudjer, abo ku ki merda, abo keli pregunta muntu personal ko ta fasi algen nha mano. Abo pregunta di relason ka ta fasi algen. Dexa di merda ku mi mos. Ou bu troka di pregunta ou nta basa. No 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 no. Un un respetu, un respetu, un respetu. Mo ki nta fla pregunta di nha relason nha mano. Abo keli ki merda ku sta li mano. Keli ki merda. Hum? Tudu ki pregunta ki N kontesta inda bu kre ma pregunta inda? Bu ka ten vergonha? Zangadu. Desculpa, desculpa, desculpa. Nã. Vale, então vou fazer outra pergunta então. Mini Bla, kel é pergunta ki tudu povu kabuverdianu kre sabe, kre odja. Mini Bla, kantu dinheru kita kita ke bu ten na bo konta? Ke bu ten kusa? Abo keli, abo keli ne ma personalina nha mano. Abo keli ke manda di pergunta, mo ki kantu dinheru ki ten na konta? Pa ke? Pa ke? Bu kre bu ka furtan? Bu ka furtan? No. Nton, pa ke ku sabi? Bale, nton fla, por exemplo, di 0 a 100, di 100 a 1000, 1000 10000, ou 10000 a 100000. Kantu? Mais ou menos. Mo ka ta intende kuzê ki N ta fla nha mano. Bu sta dja infokadu na bu merda dja ki bu ka ta intende kuzê ki N ta fla. Abo keli ke merda. Mo, abo ka sabi kantu kaso bodi ki sa ta dadu nha mano? Bu ta tra 5 oru gosi li na skina tudu ken ta buska la ka so bodi nha mano. Go pa mi fla go kanta dinheru ki N ten na konta na nha konta. Nta bu ten medu? No N ka ten medu no nha mano. Ami N ten kuidadu. Medu? Ken ki fla-u? Se kusa no ta mata kunpanheru. Ami kuidadu ki N tene. Kuidadu medu e paresidu. Bon, bo ki sabi. Bale, kel pergunta li tudu argen, povu kabuverdianu tudu argen ki ta odja video de Ne Gorila, mini bla, mini bla Ne Gorila, e kre sabi. E kre odja, e kre sabi kantu dinheru ki bu ten na bu konta. Fla mi la. Kantu, kantu ki bu ten? Mo, mo, dexa ba ta merda ku sta ne, mo, pora, o kili ki merda di pregunta, mo, dexa di noja, mo, fodas. Mo, ki kantu dinheru ki N ten na konta bankariu nha mana, o kili ki merda ku sta ne. Dja bu pregunta un pregunta di mudjer ki ka ta preguntadu algen. Dja bu punta un pregunta di dinheru ki ta, ki tanbe ka ta preguntadu. Kel otu pregunta di ki ka ta preguntadu algen, dja bu fika ta pregunta-m ki merda li. Gosi bu ta, bu ta insisti inda pa fla kantu merda ki N ten na nha konta bankariu nha mana. Hum? O kili ki merda ku sta ne. No, no, kel-li ka pergunta, mo. Dexa di ke merda li, mo. Dexa di ke bada merda ku sta neli, mo. Fodas. Dexa di ke merda li. Ensi dja li. Dja menisian. Dja N sta li ku bo na parki. Na parki N ka debe sta na parki, ma N sta li. Pamodi ami alérjiku na ke monti ke planta li. N ka sabia. Sin, alérjiku. Ma N sta li ku bo. Dja N, dja N kontestau pergunta ki N ka debe kontesta. Dja N kontestau. Inda bu kene pa N kontestau ma pergunta ma preson ali na nha mada. Ola ki merda ku sta li. Hum? Primeru, bu ka dan agu ki N deba ka seku ku boka ta rusu li, bu ka dan agu, inda i bu ten fla inda pa mi, ma dexa di merda, tranka e merda di nha frenti go, pora. Mini bla, entrevista ka ta kaba, sinta bu kuli sin, fidja da kaxa. Bon, anu ta spera bu ta kurti kel videos li, da un bon like, suscribe na nos canal pamodi nu sta pronto activo na novo video, d'accord? D'accord, le francés. Bon, disculpa pamodi nu sta ku montu negocio, trabadjo, e por eso ke nu ta nu ka ta grava muntu video, atoja. Mas ko preocupa ke anos ku kel fidja da kaxa mini bla, ano nu sta sempre li, atoja. Nton suscribe pa ta atento pamodi pronto mas video de Vines Criolo, mini bla ne gorila. Suscribe, nu ta odja.